Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, nanhte hte rau ang nga nga malit ga law. Dai ni rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu ga baw hku na gaw, Dumsu lawng hkawhkam hkaw ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, anhte yawng chye sai, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai aten, shangai chyinghkai wa ai shara gaw, dumsu ulawng hta re. Ning rai nna, katsi ai ahkying aten hta, Yesu Hkristu gaw dumsu ulawng kaw shangai wa ai. Hkawhkam wang gaw n re ai, hkawhkam hkaw gaw n re, dumsu ulawng kaw shangai wa ai. Dumsu ulawng ngu ai gaw, manam shakram nga na re, gade myit jasan jaseng galaw da ai nga timung, shi na shi manam shakram nga ai lam gaw, nga chyalu rai nga ai. Rai timung, ndai shara hta, ndai dumsu ulawng hta, Yesu du wa ai shaloi, Yesu hpe ndai dumsu ulawng hta shara jaw ai shaloi, dumsu ulawng ndai gaw, mungkan hta gara kaw mung n nga yu ai hkawhkam hkaw rai wa ai. Hpa majaw da ngu shaloi, Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai lam hpe lamu kasa ni, sagu rem ni hpe tsun ai. Sagu rem ni mung, ndai lam hpe na ai shaloi, kabu gara hte shanhte Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai ai de du ma ai. Yang gaw, ndai kaw yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu du wa ai shara gaw, grai yak hkak ai, grai grit nem ai ni a matu mung rai nga ai. Luka laika daw kaba 2 kaji 16 hpe anhte chyawm madat hkam la yu ga. Shing rai shanhte lau lau sa nna, Mari yan Yawsep hpe mung, ushat wa gang hta galeng taw nga ai ma chyangai hpe mung mu ma ai. Ndai chyum mungga hta anhte yu shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe gaw, dumsu ulawng hta ushat wa gang kaw e galeng tawn ai, Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai shara hpe anhte ndai kaw mu lu ai. Jang gaw, Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai shara ndai gade ram hkrit hkam wa da nga shaloi, Yesu du wa ai shaloi, Yesu nga ai shaloi, dumsu ulawng rai timung, dumsu ulawng dai gaw hkawhkam hkaw hta grau ai shara rai mat ai. Dumsu ulawng kaw hpaji rawng ai ni du ai ngu ai gaw, dai ni gara labau kaw ma n nga ai re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai shaloi, dumsu ulawng kaw re ai. Rai timung, ndai dumsu ulawng kaw kadai ni du wa a ta? Hpaji rawng ai ni du wa ai. Mahte laika daw kaba 2 kaji 10 hte 11 kaw yu shaloi anhte mu lu ai. Hpaji rawng ai ni shagan hpe mu ai, shanhte grai kabu ma ai. Dai hte maren, dai kata de shang wa shaloi, Mari hte rau dai kaw dumsu ulawng ushat wa gang kaw galeng tawn ai Yesu hpe mu ai. Ndai Yesu hpe mu ai shaloi, hpaji rawng ai ni gaw gum dagup nawku daw jau ma ai. Shanhte kaw lu ai sut sumpu ni hpe hpaw nna aja, lawban, mura ni hpe e sak jaw ap nawng ai. Manu mana manu dan ai hpu reng ai hkungga ni hpe sak jaw ap nawng ai lam hpe anhte mu lu ai. Dumsu ulawng gaw Madu Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai shaloi, Madu Yesu Hkristu du wa ai shaloi, dai ni dai dumsu ulawng gaw aja hte hpring tsup wa ai, lawban, mura ngu ai, manam pyaw ai bat ni hte hpring tsup wa ai. Dai zawn sha, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, Hkrismat Madu rai nga ai Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin kraw lawang kata hta anhte shara jaw na nga jang, anhte a prat ni gade mi grit nem yang, grit nem taw u ga, ndai shara gaw nang Yesu hpe shara jaw ai rai yang, dai shara gaw anhte a prat hta mauhpa chyeju hpring wa na re. Anhte a asak hkrun lam hta Madu Yesu Hkristu hpe nang ngai shara jaw ai rai jang, anhte a asak hkrun lam gaw mauhpa chyeju hpring wa na re. Anhte galoi n hkam la yu ai, anhte galoi n myit mada da ai, dumsu ulawng kaw aja du wa na ngu hpe kadai mung myit mada na n re. Rai timung, Yesu Hkristu hpe nang shara jaw yang, Yesu Hkristu du ai shara gaw hkawhkam hkaw re. Dai majaw Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai dumsu ulawng gaw hkawhkam hkaw hta grau mat ai. Dai rai majaw gaw, dai dumsu ulawng gaw lai wa sai aten, gade mi manam yang manam taw u ga, gade jasan jaseng da ting dumsu ulawng gaw manam na chatu sha re. Rai timung, gade manam yang manam u ga, Yesu du wa ai shaloi, dai hpu hkying ai, n hkru n kaja ai bat ni, manam shakram re ni yawng mahkra gaw hkoi mat nna, manam pyaw ai, lawban mura ngu ai, manam pyaw ai sama ni, manam pyaw ai lam ni hpring tsup wa ai. Dai zawn re, anhte a prat hta Madu Yesu Hkristu hpe shara jaw ai rai jang, anhte lai wa sai aten gara hku mi kaning rai yang rai taw u ga, anhte na asak hkrun lam gaw Yesu a marang hta masha ni a man hta e manam pyaw ai shagu hkungga, hkrung ai hkungga ni anhte tai na re. Dai ni aja zawn anhte na asak hkrun lam ni manu dan wa na, anhte na asak hkrun lam ni chyeju hpring wa na, ndai lam ni hpe hkam la lu na matu hpa baw ra ai? Madu Yesu Hkristu hpe shara jaw na ra ai. Madu Yesu Hkristu a mungga ngu ninghtoi hta anhte hkawm na ra ai. Hpaji rawng ai ni gaw, Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni gaw, shagan htoi tu ai hpe mu ai shaloi, ndai shagan hpe yu na du wa ai, ndai shagan hpe yu na shanhte hkan nang ai shaloi, shanhte na asak hkrun lam hta e Madu Yesu Hkristu ngu ai hkawhkam hpe mu mada ai. Dai zawn re, dai ni anhte mung, dai Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga hta anhte tsap nga ai, dai Madu Yesu Hkristu hta anhte noi nga ai, anhte mungga hta ninghtoi tai, shagan zawn anhte ninghtoi tai, htoi tu laklai nna anhte htoi tu nga ai rai jang, ndai ninghtoi hpe mu ai yawng mahkra gaw, kabu gara myit si myit sa lu hta n-ga, na asak hkrun lam, nye asak hkrun lam hta shawoi n hkam la yu ai mauhpa chyeju ni hkam la lu na re. Hkawhkam hkaw hta grau ai shara dai ni anhte rai na re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta hpa baw rai ra ai? Yesu hpe shara jaw ga. Yesu hpe shara jaw ai, Yesu du ai, Yesu nga ai dumsu ulawng gaw hkawhkam hkaw re. Dai majaw, dumsu ulawng hkawhkam hkaw gaw Yesu du wa shaloi byin ai. Dai zawn sha, anhte na asak hkrun lam hta mung, Yesu hpe shara jaw ai shaloi, ya na ahkying aten hta anhte gade ram mi, manang ni a man hta tsun hpa mi, kaya kahpa mi, yu kaji na zawn mi rai yang rai taw u ga, anhte na asak hkrun lam hta Madu Yesu Hkristu hpe nang ngai teng sha shara jaw ai rai jang, anhte na asak hkrun lam gaw galoi mung n yawm ai, ja hte bung ai, manu dan ai lam de anhte du lu na re. Hkawhkam kasha ni re, Yesu a marang hta anhte hkawhkam kasha ni re. Anhte a prat asak hkrun lam ni manu dan tsawm htap wa na, masha law law hpe e manam pyaw ai, shama manam pyaw ai shagu hkungga tai lu na matu, anhte na asak hkrun lam hta dai Madu Yesu Hkristu hpe shara jaw nga ga, ngu na, mungga kadun mi hte n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang madat shaman u ga.